lamsogo web song ani da koren election channel lo ogo thamangkha boyar be khumbar ni salsa boyar mal khungkawi college thangtong puro khumbar no boyar flix ake nogo afro boyar khumbar de nei haino hena sikfika phya kubi kobunyo khumbar no kapalo sindur fuljak te basamasa basang oke khebjak abo nogui boyar bini bakhawo kabang masumung ajaikha tei wana masin jabong jakha monong khaborong e hamjamani kothama phaiti agi o tamo ngei mohe engna nangkhana bisi koksalaya oi kothama ang norong no share khayana boyer be khumbar borong ni hamjang mangkha jefuru school laibo tongpuru khumbar engke class 9 eba rengrem chukuo admission angfayo te afru boyar engke rengrem jiwo he kaba class 10 puila boyar khumbar no nukheno belai kheno jajak mafayo salbrum school faika geno khumbar no mamang bini mokol kalayo fia salsa rawai shu khumbar school faya geno boyar bakharo baima fayo eba tongtok jagyango salsa habuni bagino boyar khumbar no propose khanyani bagai wangchuka te kubu kubunyo thangai boyar khumbar no propose khlairio te bini bakhani kok sawiriyo aw yang khumbar bo boyar no accept khlairio haike no borok ni hamjakma jengmani borok khoroksa kokrok layo thaya sangno jengkane ke tonglanyai tei nok ni borok no sawi dakti no permanent khakai nalayana eba tonglayana hanai tabuk jeng kaham kereng ke pori ui ulo dakti ke kajak layana hanai haipano borok no sayako jora khosori thang mani yagulo jala school no yakarei kobni jaga thangna nango tamuke o school class 10 jorasi hingkeba afur ni siming borok agini hai sakbai thangro malai kogrok salai manliya haifano borok jani mafani phone no waisha kokhogai kogrok salayo salsa hingke khumbar malanyani bagai boyano logi sano hake boyar bo malanyani bagai je malai mani thayo thangai sogoyo tena singai tongo khumbar no fia ekonta hai ajorawo lai thango khumbar ni kuno message bo phaya call bo sopailia hake boyar khumbar no call khlai nayo fia switch off mano bo belai makhang mokja khayei aroni kifilei nogo sopayo tei bo nogo sopayo waire wai khumbar no call khanyani try khayo fia switch off haya kaba busy hinei mangmano boyar ulongke boyar bini dolong ni thani khos khayei khumbar ni dolong ni kokduk number nawi koksarani saitogo khumbar pai haipano kongma saya bini dolok sawo boyar no dara khumbar norok nongni borok bai waishafuru norok ni hamjak tonglai mani kokrong no sawi manai khumbar belai khebujak khapon nongni borok bai haina bagai tabok hingke bo nongni se manong kholiya amte ni khumbar ni bayabjak sahorka abono khnawai boyar ni mukhango teibo mokjang githango haipano boyar koksanani bagai khumbar bai waishafano saitogo abo haike 1 man hai lai thango salcha angke khumbar ni call sokpayo boyar ni aro tei khumbar sahoro atu sorry ang nono kolok khlaiman de yani bagai ang waishafuru phaike lama odek jora haipano maba bosong saimanoi ano bukha tokha haine bagai ang phaiman liya hanisaka ulohke hanyo hai malani ni bagai jorari firo khumbar boyar no afro belai kheno boyar hanyo hai tongthok jakfika tamni hingke tewisa malanya ni bagai hake boyar dodoro khayei malanya ni bagai tolango fia afro hingke boyar lamao kapal hami hamaba thangtong puru accident ngai tongrakha fe yang ke khumbar naisingui tongo
tei nasimang mojomo dogui thango tei kol khaina bo khumbarni yago afuru phun koroi ulo hongkhe khumbar bo mokja khai aroni kifili thangpayo haifano amsuk to leria khuha hnai hamya to tifano malani ne bagai dolango fia boyar afuru bo malai manliya tamni hingke khumbar agin thangpaikya haino hai makhang mokja khai mai firogo bo kolbo khaikya haifano bo masi ajago haina bagai kat khlai arni nogo firogoi thango afurni siming boyar bai khumbarni kacharo bisi kokrok salaimaro kom rego yang boyar kol khainani naibo kat khaimang rijago tamo hongkha boyar mungsa sap manjakya aboni yagulo abo haikeno bisi nei eba 2 bosor lai thango afurke boyar bo college o kawo bo bini lekha bai biji ngei bamsuk ayin hai chatur jakliya salcha hangke khumbarni kol sokpayo boyani phuno anjara khumbar sawo pa tam bogi je thangka abo haike boyar khumbarni khugni amtei khe kokthai rok samakhana oi belakhe wana masajago tei topu tongtuk jago tamkhe amsik dini yagulo boyar haino hai bini khugtei abo hai rok kokthai rok khanaman bagai fia tabu phano boyar khumbarno amsa hamjangmani bagai kokthai rok bini huitoni je kokrok no sana muchungkha bakhani kokrok no sana muchungkha tamokhe boyar saliya tamokhe bokisa khanamani tongo bini dolni faisingtei je khumbarni bagai already sela naijak phone nai haini bagai bo mungsa saliya just bo dol haikeno kok sawoi tongkha ajora simno borokani paithak kokma samani engkhana khumbar bai fia tabuksuk jora makham bo nogleliya kok bo masaliya haino hai 2 bosorni pore nugui khumbarno bakhao tomjani sungmung gabangma ajayo boyarni bakhao omonongkha boroni hamjangmani kothama waisubushu nijini hamjangmano kepalo koroi hingke koroi no angna malai thei koroi khe malai yano angna hanai wansugui bini college faising siring ke lamra lango boyar hambai pujani jing paithak jora norok dakubro intellection no kreng tongmani bagai